Fáilte, Tá mu an seoineach náirt An Inchinn agus an álamach bhí cén chuí a bhró seán sé dá. An chuí gur féidir len dá eáil agus an freagracht mothúchanach a bhíon ein nuair a eicimid Dathanna éagsúla. Tás am muid leis an próseáil Dathanna a dhéanann An Inchinn. Mar sin, cá é an cud san Inchinn a úsáid míid chun dá fhróseán. Well, site ag tíomh íochtdrocht na hincinne, agus ar cúil is atá an cud a thugtar an nuachan cúlflacha. Is an seo an dhéanann An Inchinn próseáil ar eolas roiithne. Úsáid imid ar súla chun rudí a eáil, ach cén chuí go ddíireach gur féidir len dá a eáil. Tá ceangalt idir dá agus solas, agus ní féidir aon rud a eáil gan solas. Déanann foiintí solas an solas, cosú leis an gréan nó bóg an solas. Tá gach foiinte solas déanta sús de go leor pócastí foine ar a dtugtar fótón. Téann na fótón isteach sa súil go fada lena cón. Is iad slap agus cón cinál speisialta, néron ard anam gabhdóirí, a iompríonn comharthaí súil go dtí comharthaí Inchinn. Mar gheall nílach trí chun dá, is féidir iomraíoch a dhéanamh ar an Inchinn chun go smíonó sé go bhfuil sé ag bheitha aon dá trí an taglam ceart a chuir le chéile, go cuairmach duna trí dá dearg, glas agus gcuireann. Bhíonn tionchar difriúil ag gach fótón ar gach cón mar gheall ar na difriachtaí a bhíonn idir na comhartha cheamicha sna cón. Is mar sin a feicim míid Dathanna difriúla. Bhfuil seansán go bhfuil fá ag an Inchinn faoi céad na Dathanna nach má nús má linn. Tá bant aige go léir leis an freagracht mothúchanach a bhíon an nuair eicimid Dathanna. Rinne taidirí ó Coláiste Wellesley, Stoughton agus Bevel Conway staidir an chuí cheanglinn próseáil neargach le dá. Úsáid an Conway a haideach an fistriú agus duineh cínta hín chuí a urban an Inchinn dá agus an tonchar a bhíon aige ina mothúchan éagsúla, mar hampla passion, óige, dóchas agus brom. Tá an tionchar de dá ar mothúchan duine, cinnsaithe mar gheall ar cúra síocháileach. Is dá fuair i ggur an dorcha, mar sin bíonn tionchar dúilteach aige ar an Inchinn. Tá tionchar brónach aige go mórmó. Is dá te láidir ar darg, agus déanann sé ordú ar an brú crí agus ar brú fola. Cuireann sé tionchar ar Inchinn chun bharrag a mothú. Freisin mar a bheicimid darg mothimid passion. Is dá 6 finúir i glas agus tá tionchar neodach aige ar an Inchinn. Simbláin sé éiad agus déiste ach tá dóchas agus sánta ag bant leis chomá. Tá buíad bant le solas na gréine, mar sin bíonn tionchar sáúil aige ar an Inchinn. Mohamud siar bhuichas nuair eicimid buí agus cuireann sé an óige os ar chóir chomá. Is dá cuach do chuí-bantar agus tá tionchar gráhar agus banin aige ar an Inchinn. Is dá te atá lá de foiine bhí uiriste agus tugann sé céad fád a sáilteach dú. Gur mágat as 8 éiseach 9. Slán.